Быйыл узган йылдарга караганда янгында һәлак булучыларның саны артты. Был котускыс фаҗига ваемһызлыктанмы, янгын хәвефсезлеген тәэмин итмәүдәнме, әллә уттан һаклану сараларын тәвәл үтәмәүдәнме? Һаумыгыз. Эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Эштанова, программабызның кунагы Республика гадәттән тыш хәлләр буенча Дәүләт комитетының янгын һүндерү отрядының янгын һүндерүчесе Шамил Харисов. Шамил Афкатович, һаумыгыз. Хәерле көн. Шулай итеп, фаҗигалар саны артты тинек, төгәл генә статистик хандар нимә турында һөйләй? Ысынлап та былтыргы ел менән сагыштырганда, бүгенге көнгә 3000дән ашу янгын теркәлгән. Был янгыннарда 105 кеше һәлак була кызганса каршы, һәм шул исәптән 6 бала ла кызганска каршы үлде инде. Һәм шулай ук был фаҗигаларда, янгыннарда 89 кеше төрле ян җәрәхәтләре ала, һәм 600дән артык кеше коткарылып калына инде. Был фаҗигаларның, янгыннарның сәбәпләре нимәлә? Был сәбәпләр барыһына мәгълүм. Был тәмәке тарту менән бәйле. Беләбез бит инде, искән вакытта кешеләр тәмәке тартырга ярата, һәм ошо вакытта күп янгыннар ошо игътибарһызлык аркасында килеп сыга. Һәм икенчесенән ул мейес якканда, электр приборлары менән кулланганда хәвефсезлек кагыйдәләрен бозу. Шулай ук тышка чыгып киткәндә, мында или бер ергә баргандамы, өй эчендә электр приборларын һәм газ плиталарын һүндермәй сыгып китү. Төп лидер ошолар инде. Сәбәпләре шул булып тора инде. Тиздән олайлы май байрамнары, һәм был май байрамнарында һеҙҙең хеҙмәттәштәрегеҙ нисек эшләй? Ысынлап та хәҙер 10 көн ял илан ителде бит инде. Һәм безнең хеҙмәттәштәр, дигән әйткәндә, безнең службала, безнең хеҙмәттә бүгенге көндә 600дән ашу кеше эшләй. Ул безнең республика буенча барлыгы 25 янгын һүндерү бүлексәһе бар. Был бүлексәләр пожарный частар дип атала бит инде. Тәүлек әйләнәһенә, байрамманда, ял көнеме тәүлек әйләнәһенә дежурда торалар, һәм һәр вакыт ярдәмгә килергә әзер. Югары әзерлек тәртибендә эшләй һеҙҙең хеҙмәттәштәрегеҙ, димәк, бу көндәрдә. Дөрөс әйтәһегеҙ. Бына без беләбез, күптәр хәзер был байрамдарда баҡсаға бара, ауылға ҡайта, һәм ғәҙәт буйынса шашлык ҡыҙҙыра, ит ҡыҙҙыра. Әммә белеүебеҙсә, хәҙер был тыйыла. Бер нисә аҙна эсендә генә, мына йылы көндәр башланды бит инде. Ошо бер нисә көн эсендә генә 500дән ашу янгын теркәлде. Был сүпсәр ягыу һәм үлән дигәндә, кипкән үлән. Шуға 17 апрелдән Башҡортостан Республика хөкүмәте тарафынан айырым янгынға ҡаршы режим, противопожарный режим дип атала инде, 17 апрелдән индерелде. Һәм бына ошо режим вакытында күп талаптар ҡуйылған. Сүпсәр ягырға, үҙеңнең участкаңда сүпсәр ягырға ярамай. Шулай уҡ бына урманға инергә ярамай. Һәм беҙҙең яратҡан шул һеҙ әйтеп үткән шашлык бешерергә лә ярамай, мангал яндырырға ла ярамай. Ғөмүмән ярамай, әллә ниндәйҙер бер айырым шарттар бармы шулайҙа? Ғөмүмән ярамай, тимәк. Ғөмүмән ярамай. Быға тиклем мына ошо режим индерелгәнсә ярай ине. Айырым шарттар буйынса. Әгәр дә айырым шарттар тыуҙырһаң, әгәр дә мангалды мына өйҙән башҡа йорт ҡоралталарҙан ситкәрәк ҡуйып, анда кәмендә, әгәр дә яңылышмаһам, 5 метр булырға тейеш. Шулай уҡ мангал тирәһендә ерҙе соҡоп алып, ел булмаған көндө шашлык пешергә ярай инде. Хәҙер ярамай, тыйыла, тағы бер тапҡыр ҡабатлайбыҙ. Әгәр дә был тәртипте боҙған осраҡта граждандарға ниндәй яуаплылыҡ ҡаралған? Әгәр дә бындай осраҡ була икән, граждандар өсөн 2000дән алып 4000гә тиклем штраф һалыу ҡаралған. Инде урманда янгын осрағы теркәлһә урман эсендә, онда 5000 инде. Яуаплылыҡ ҙурыраҡ, тимәк. Яуаплылыҡ ҙурыраҡ.
Янгынды йорттарда искәртүҙең төп ысулдарының береһе ул янгынға ҡаршы сигнал биреүсе приборҙар. Шулай бит. Бына был приборҙар республика халҡының айырым категориялары тулыһынса бушлай тәьмин ителә. Шулай бит. Улар тәьмин ителеп бөттөмө әле һаман да алырға мөмкинме уны бушлай? Башҡортостан Республикаһының ғәҙәттән тыш хәлдәр буйынса комитетының тарафынан был пожарный извещательдән янгын иҫкәртеүсе извещательдәр дип атайбыҙ бит инде 2016 йылдан алып бирелә һәм был извещательдәр 9 категория граждандарға бушлай таратыла. Бүгенге көндөгә күбеһенсә мына ошо 9 категория ингән граждандарға күбеһенә таратылып бөтөлгән, әммә ләкин әле һаман дауам итәбеҙ инде. Был приборҙа моғайын һәр бер бүлмәгә ҡуйып сыҡһаң да артыҡ булмаҫтыр, шулай бит? Эйе, был прибор батарей ярҙамында эшләй бит инде. Һиҙгер, шулай бит? Һиҙгер, ул бына йоҡлап ятҡан кешене лә уятырға мөмкинлек итеп ҡысҡыра инде. Снапта 16 йылдан бирле таратыла. Бөгөн улар эшләйме икән? Нисек извещатель сафтамы, юҡмы икәнлеген нисек белергә? Әгәр ҙә извещательнең батарея бөтә башлаһа, ул үҙе тауыш сығара, сыйылдай башлай инде, ҡысҡыра башлай. Шул ваҡытта уның батареян алмаштырыр кәрәк. Быйылғы, тағын әйтеп бөтөр кәрәк, быйылғы йылда янғындарда ошо извещательдәр тарафынан 20 кешенең ғүмере һаҡланып алып ҡалынған. Һәм был статистика йылдан йыл артып бара. Әгәр ҙә яңылышмаһам, мына 2016 йылдан тинем бит инде 600-дән артыҡ кешенең ғүмере һаҡланып ҡалынған. Мына ошо извещательдәр. Файдаһы күп. Тимәк, тағын да әгәр дә кемдәрҙер был прибор менән тәьмин ителмәгән икән, ҡайҙа кемгә мөрәжәғәт итергә мөмкин? Был приборҙар менән беҙҙең Башҡортостан Республикаһының ғәҙәттән тыш хәлдәр буйынса дәүләт комитетының рәсми сайтында инеп ҡарарға була, һәм дә 272-00-24 телефон һандары буйынса шылтыратып белешергә мөмкин инде. Шулай да бына яҡынса психология ҡылыҡһырлама бирәйек әле. Кемдәр яңғындан зыян күреү ихтимал, кемдәрҙең йортонда йышыраҡ яңғын сыға? Күберәге мына күп балалы ғаиләләрҙә бит инде сыға, һәм кемдәр бына тәмәке менән кемдәр тәмәке тарта һәм спиртлы эсемлектәр эсә. Спиртлы эсемлектәр һәм тәмәке менән мауыҡҡан кешеләрҙә яңғын йышыраҡ теркәлә, тимәк. Эйе. Һәм мына СОП дип атала инде урысалап әйткәндә. Тағы был приборҙар, махсус приборҙар өлкән йәштәгеләргә лә бушлай таратылды, яңғыҙ йәшәүселәргә, шулай бит. Һәм ундай өлкәндәрҙең күпселеге иҫке йорттарда йәшәй, һәм уларҙың шулай уҡ тәьминәттә, электр тәьминәтле элекке ҡасандыр совет осоронда, бәлки 50-60 йыл элек үткәрелгән, 30 йыл тип әйтәйек, 30 йыл элек үткәрелгән шундай электр сымдары. Уларҙы тулыһынса алмаштырыу кәрәкме бөгөн? Беҙҙең бына яңғынға ҡаршы хеҙмәтенең былтырғы йылдан тағын бер служба тип әйтәйек инде, яңғын хәүефһеҙлеге хеҙмәте, Центр служба профилактики пожары тип атала, эшләй башланы. Ул беҙҙең республиканың бөтөн райондарында ла бар тиерлек. Ошо үҙәктә эшләгән, беҙҙең Центр служба профилактики пожарыста эшләгән хеҙмәткәрҙәр, мына һеҙ атап киткән айырым граждандар, бында 55 йәштән өлкәнерәк, яңғыҙ йәшәгәндәр, ветерандар, Бейек Ватан һуғышында ҡатнашҡан кешеләр, бына шуларҙың барыһына ла ошо яңғын һүндереү извещательдәрҙе, яңғын иҫкәртеүсе приборҙарҙы таратып сыҡтылар, һәм шул таратҡан ваҡта ошо электр сымдарында тикшерәләр, шул мейес, әгәр ҙә өйҙә мейес менән яға икән, әгәр ҙә газ менән яға икән, шунда әгәр ҙә берәй ниҙәрҙе шикле урындар булһа, шикле урындар булһа, шуларҙы иҫкәртәләр инде. Тимәк, әгәр дә электр сымдары борсо икән өйҙә, яңғын хәүефлеген тәьмин итеүселәргә мөрәжәғәт итергә, кемдәргә мөрәжәғәт итергә? Ауыл советына?
Әйе, шулай ук без авыл советтары менән тыгыз эш алып барабыз, мына ошо извещательләрде тарату буенча һәм дә мына янгыдарды искәртү буенча инде. Ярдәм һорап мөрәҗәгать итәргә мөмкин, Мөмкин, ярдәм әйе. итәләр, димәк. Әйе. Иртәгә 30 апрель һеҙҙең хеҙмәттәштәрегеҙҙең һөнәри байрамы, бына ошо йәһәттән нинди теләктәр еткерәһегеҙ? Әйе, ысынлап та иртәгә 30 апрель безнең янгын һүндереүселәрнең профессиональ байрамы. Коллегаларыма һәм уларның гаиләләренә исәнлек, һаулык теләр. Именлек, бөтәһенә лә урысчалап әйткәндә афоризм бар, шул уларның количество выездов равнялось количеству приездов дигәндәй, һәрбер выездан һуң исән-һау кайтырга һәм шулай ук мына тагын шундай бер афоризм бар, сухих рукавов теләйбез, мына караулдар алмашкан вакытта бер-беренә сухих рукавов теләгәндә, коры рукавтар теләр идем. Был һеҙҙең хеҙмәттәштәрегеҙгә ысынлап та ҙур теләк, бәхетһеҙ осраҡтар һирәгерәк булһын. Тамашасыларға тағы бер тапҡыр иҫтәренә төшөрөп үтәйек, ҡайҙа мөрәжәғәт итергә әгәр дә яңғын сыға ҡалһа һәм хәүефһеҙлек ҡағиҙәләре? Әгәр дә янгын сыға ҡалһа, тиҙ арала кеҫә телефоны аша 112 номерына шылтыратыр кәрәк. Әгәр инде стационар телефондан 01 һанына һәм тулы адресты населенный пункт ниндәй Ҡайһы ауылдан, урамды, түбәл адресты билдәләр кәрәк. Берәү бит инде шундай хәлдәр бар, әгәр дә түбәл адресты бирмәһәләр, безнең янгын һүндереүселәр икенсе адрес китергә Оҙағыраҡ мөмкин. барыу ихтимал. Әйе. Шулай ук янгын сыға ҡалһа, Тышҡа сығылыр. өйҙө тиҙ генә ташлап сығырға кәрәк. Бер ниндәй документтар, аҡса, башҡа материаль байлыҡ түгел, бында кеше ғүмере, кеше сәләмәтлеге иң ҙур байлыҡ икәнлеген онотмаҫҡа кәрәктер. Әйе, дөрөҫ әйтәһегеҙ. Әңгәмәгеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Ысынлап та бәхетһеҙ осраҡтар аҙыраҡ булһын, сәләмәтлек, именлек һеҙгә һәм хеҙмәттәштәрегеҙгә. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, 17 апрелдән республикала яңғынға ҡаршы режим иғлан ителде. Ошо уңайҙан республиканың ғәҙәттән тыш хәлдәр буйынса Дәүләт комитетының яңғын һүндереү отряды яңғын һүндереүсеһе Шамил Харисов менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙға рәхмәт. Һау сәләмәт булығыҙ.